selleks , et rääkida üleujutustest , noh , peaks nagu vaatama , et kust nagu , mis andmed üldse tulevad . ja noh , selles mõttes nagu , mis meie osakonnas , hüdroloogia osakonnas tehakse . meil on siis jõgede ja järvede veetasemete ja ka veetemperatuuride operatiivseire . tunniandmed jooksevad ilmateenistuse kodulehele . samamoodi on rannikumere veetaseme operatiivseire , sinna juurde tulevad ka veetemperatuuri ja meteoandmed . ja siis on natuke vähem operatiivsed seired , ehk siis me muuhulgas ka seirame Peipsi järve akvatooriumi ja Toomal . Toomal meil on niisugune unikaalne sooseirejaam , kus siis on seda meteoroloogilist ja soohüdroloogilist seiret . ainulaadsena põhimõtteliselt Euroopas tehakse seda , et need on need andmete allikad , mille põhjal siis me võime edaspidi nagu üldse mingisuguseid üleujutusi prognoosida . et üleujutustega meil väga-väga lokaalselt tegelikult inimesed , meie hüdroloogid siis puutuvad igapäevaselt üsna palju kokku , sest noh , kui me räägime mingitest lävenditest , jaamadest , siis lokaalsel tasandil noh , see on ju üsna tavaline , et suurem veetõus , suurem vihmasadu , järgneb kiire veetõus . noh , me ei nimeta seda üleujutuseks , aga kui jaama pääsemine on raskendatud , siis noh , meil hüdroloogid peavad ikkagi tegelema . ma tahtsin veel paar sõna öelda meie andmetest . et niikaua , kui mina siin räägin , siis tegelikult kohalikud omavalitsused , te võiksite mõelda ka kaasa , et kus veel teie võiksite meie andmeid kasutada , just neid samu , kas siis veetasemete operatiivseire andmeid . ma ei tea , seal veetemperatuure , meil on väga pikaajalised andmeread osades jaamades üle terve , ma ei tea , sajandi peaaegu  et kuidasmoodi teie saaksite ka omakorda oma elanikele pakkuda seda operatiivset infot . noh , ja meie võrgustik ei ole ju selles mõttes , ei kata kõike seda 45 000 pluss ruutkilomeetrit , meil on ikkagi nagu siis noh , piiratud arv jaamasid . aga noh , mine sa tea , milleks vaja võib olla . et lisaks veel me ise pakume insenertehnilisi arvutusi , ehk siis kui kuskil on mingite truupide ehitused , sildade ehitused , planeeringud , siis meil hüdrotehnika insener Anna näiteks suudab arvutada välja , mis on siis võimalik voolu hulk , miinimum , maksimum selleks , et tagada selle silla piisav kõrgus või optimaalne kõrgus teistpidi . et mitte nagu neid , mitte seda infrastruktuuri üle dimensioneerida . et veetasemed , miinimum , maksimumid , vooluhulgad , ökoloogiline miinimum , vooluhulk on võimalik välja arvutada  vot ja muidugi meil ka hüdroloogiline prognoos , et noh , lõppkokkuvõttes ongi see , et meie osakonnas siis tuleb see lõpuks see info , et kas siis tuleb Tartusse üleujutus või millal see Soomaal see 5. aastaaeg , et ise me seda kõike teeme , käime väljas põllul vooluhulka mõõtmas , mitte põllul , noh , me nimetame seda põllutööks , tegelikult me käime ju vee ääres seda tegemas  ja lõpuks siis noh , et kust tuleb siis aastane äravool ja palju siis vett on , et oli meil veevaene või veerohke aasta . et kokku ongi jah , 54 äravoolu jaama seal jõgedel ja 7 veetaseme jaama järvedel . ja siis on meil 15 rannikumere veetaseme seirejaama . ja siis nagu ma mainisin , et Toomaa ja Peipsi ka . ühesõnaga , ma rääkisin sellest , mida te praegu peaksite nägema , see seirevõrgustik , mis meil on , et see on nüüd see koht , kus meil on need
nii-öelda siis need automaatjaamad, need andurid istuvad seal vees, veetemperatuuri andur, veetaseme andur ja tegelikult jaamas on ka õhutemperatuuri andur, nii et meie andmed väikses mõttes toetavad ka meteovõrgustikku. Ja operatiivselt need ilmateenistuse kodulehel jooksevad, seal näeb veetaseme graafikuid võrrelduna siis pikaajaliste miinimumide, maksimumide, kuu keskmistega. Seal kaardi pealt saab vaadata, et kus siis parasjagu veetase on tõusnud või alanenud ja nende baasilt sealt tulevad siis nende andmete baasil siis mudel arvutab hüdroloogilist prognoosi nii voolu hulgale kui veetasemele. Meil on hetkel veel vaid 10 lävendit, ehk siis Pärnu jõgikond, kus on need nii vooluhulga prognoos ja siia on nii siis veetaseme prognoosi, mis tegelikult päriselt inimest nagu kõnetab, et seda meil hetkel käsitööna teeb üks töötaja, põhimõtteliselt ta siis koostab ise ära voolu kõvera. Ehk siis see on see veetase vooluhulk suhe, kontrollib seda ja siis väljastab nii-öelda seda veetaseme prognoosi Emajõele ja siis veel mõned jaamad Pärnu jõel. Kriitilistest veetasemetest rannikumerel rääkis ka Taimi ja siseveekogudel. Kuigi see üleujutusohu riskide üleujutus korduva üleujutusohu riskidega neid siis asustusalasid on tunduvalt rohkem kui kaks. Ehk siis Tamula Võru linn Tamula järve tõttu ja Tartu linn Emajõe tõttu. Siis kriitilist veetaset ja me teistesse nendesse kohtadesse ei ole määranud. Palun teil jälle mõelda kaasa selles osas, et kus on need veekogud, mille puhul kriitilise veetaseme määramine, selleks, et tekiks ka see hoiatuse võimekus, et kuulge, meil ju veetase tõuseb, et tahame teada, et mida see mudel ja mida see prognoos näitab ja kuidas moodi siis me nüüd edasi peame tegutsema, et kus on need veekogud, millele peaks siis veel täiendavalt määrama need kriitilised veetasemed ja millele peaks hakkama täiendavalt tegema hüdroloogilist prognoosi. Nii, et selles mõttes see skeem sisuliselt räägib sellest, kuidas moodi me tagame siis õigaaegse hoiatuse ja see on osa meie kvaliteedijuhtimissüsteemist. Ehk siis juhul, kui nüüd veetase läheneb sellele kriitilisele piirile, loomulikult me jälgime seda kogu aeg, aga selle hetkel, kui kriitiline veetase on saavutatud, siis me hakkame seda prognoosi tunduvalt kiiremini nagu uuendama. Praegu on see 48 tundi, noh, teades, kui aeglaselt vesi käitub, siis see 48 tundi selles vahemikus, et pool meetrit nüüd kuniks ta jõuab poole meetrini üle selle esialgse kriitilise piiri. Ma näitan korraks siin tagasi seda pilti, et kui Tartus läheneb nagu 3 meetrile üle graafiku nulli, siis sellisel juhul me hakkame nagu kiiremini seda prognoosi uuendama ja kui on juba üle 1 meetri või kui see juba 1 meeter, siis me uuendame seda prognoosi iga 12 tunni tagant. Et noh, see ei ole nagu ilmaennustus, et vesi lihtsalt reageerib kõigele tunduvalt aeglasemalt. Nii. Mis nagu meie andmetel vahepeal on juhtunud, on see, et tegelikult see klassikaline kevadine suurvesi, mida me viimati nagu korralikult mäletame, 2000
2010, 2011, 2012, kus Emajõgi ujutas, Soomaa ujutas, kõik ujutas, tohutult palju oli lund, mis sulas nagu üsna kiiresti ära. Loomulikult jõed ei suutnud seda vastu võtta. Siis viimaste aastate tähelepanekud on tegelikult need, et noh, tõepoolest need ikka suured suurved, ikka põhilised suurved olid ära eelmisel sajandil. Ja suured tipud on esiteks hajunud ja teiseks nihkunud varasemaks, et siin eelmisest aastast, noh, juba veebruaris, no selles mõttes, et eelmine aasta või ütleme siis sel aastal, see viimane talv 2020 veebruar, noh, oli mingi väike selline veetaseme tõus, oli see sadas rohkem vihma. Lund kui sellist ju absoluutselt ei olnud, see kolm päeva, mis oli seda püsivat lumikatet, et noh, see siis selle pisikse suurveekese põhjustas, aga teistpidi jällegi me näeme, et meil on mingid täiesti ootamatud tulvad sellisel ajal, kui vett on pigem nagu vähe suvel augustis. Siin see aasta ma mäletan, meil just tuleb välja nüüd see kvartali, teise kvartali ülevaade, see on siis juuli, august, september. Et tegelikult peale jaanipäeva oli mingi imelik nagu noh, vihmadest tingitud sellised lokaalsed tulvad. Ja kuna tegemist on just lokaalsete selliste nähtustega, siis meil nagu hüdroloogia osakonnal sellist nagu generaalplaani sellise asja jaoks ei ole. Et jällegi selles mõttes küsimus nagu suurele ringile, et mis teenust vaja oleks. Et kas noh, siin ma tean, et näiteks Nurme jaamas, see on siis seal, Nurme jaam on Sauga jõel, seal Tallinn-Pärnu maante lähedal enne Pärnut, et seal eelmine aasta juunikuus oli ka vist jaanipäeva paiku veetaseme tõus, mingisugune pea 2 meetrit ühe ööpäevaga. 2 meetrit ühe ööpäevaga, see tähendab ka tohutud vooluhulga suurenemist. Ehk siis veevool läheb väga kiireks, mis omakorda tähendab seda, et ta läheb ohtlikuks. Ja sellised nähtused isenesest väga lokaalselt, kuskil mujal sellist asja ei olnud, ma kogemata juhtusin vaatama, et mis siin nagu, noh, ikka professionaalse pilguga hommikul tuled tööle vaatad nagu veetasemed üle, et vaatan, et mis toimunud on, et kas andur on katki või? Noh, ei olnud andur katki, mingid juuni kuu pikaajalised kuu maksimumi rekordid purunesid. Ja need on sellised asjad, milleks me peame üha rohkem valmis olema. Et meil ei ole seda tavapärast, vanasti olid ju suurveed kuskil maikuus, noh, aprill-mai, siis ei, pigem aprill ja mai on juba vähesema veega kuud. Ja jah, et me peame valmis olema, et mingid tulvad on meil näiteks detsembrikuus või noh, enam jääkatlet ei teki jõgedele, järvedele. Et võt niimoodi, jah. Aga jah, et see ei tähenda, ja see kõik kokku ei tähenda seda, et meil vett oleks vähemaks jäänud, et siin väga pikalised trendid võibolla näitavad isegi nagu tibakest aasta keskmist äravoolu sellise noh, nagu väga väikest tõusu võiks isegi märgata seal. Nii, vahetan siin ka slaidi. Ja tahtsin rääkida teile üleujutuste kaugseire teenusest ja sellest visioonist, et TalTech, siis Meresüsteemide instituut, on Rita kaugseire projekti raames välja töötanud sellise päris toreda üleujutus alate kaasõnaga selle nagu teenuse prototüübi, mille me siis tahaksime saada ka ilmateenistuse kodulehele. Et tekiks selline interaktiivne kaart, kus me näeme siis nagu üle ujutatud alad tegelikult ei tähenda alati üle ujutust, kaugeltki mitte, et selles mõttes sellel satelliidil ei ole absoluutselt vahet, kas vett on seal 10 sentimeetrit, meeter või 10 meetrit. Tema näitab, kas vesi on või ei ole. Et kahte seda satelliiti, Sentinel 1 ja Sentinel 2 selleks kasutatakse.
Ja sinna kaardirakendusse, see on järgmise aasta projekt meil, sinna me tahame siis saada nagu liidestatud ka operatiivseire andmed, ehk siis on näha ka meie need reaalajas mõõdetud veetasemed ja võimalus sisse välja lülitada näiteks üleujutatud põllualasid, üleujutatud metsaalasid, jätta alles ainult siis mingite vooluveekogudega seotud üleujutused, et selline arendus on tulemas. Ja selle sama kaugseire projekti raames siis tegelikult meile pakuti ka võimalust, et nii-öelda siis aegade algusest, ehk siis aastast 2016, kui need pildid on olemas seal Esthavis, selles ükses virtuaalserveris, siis saaks iseenesest ka välja võtta nii-öelda siis kõik need vastavalt koordinaatidele, tõmbad mingisuguse kaardile mingisuguse ringi peale ja siis küsid, et noh, mitu korda siin vesi on siis üle, nagu lahtine vesi on olnud. Et umbes selline ta võiks välja näha, ilmateenistuse kodulehekülg läheb nagu nii arenduses ja järgmisest aastast peaks nagu uus koguse visuaal ja funktsionaalsus tulema. Et selles mõttes umbes selliselt hakkab toimuma, et ühelt poolt siis see ilmateenistus.ee on see väljund, tulevad operatiivandmed jaamadest, siis läbi meie andmebaasi ka kontrollitud andmed jooksevad sinna hüdroloogilisse mudelisse. Ja sealt edasi siis ühesõnaga läbi selle GIS-serveri tuleb ka need kaugseire pildid sinna kodulehele. Nii. Ma vaatan, et mul läks selle sassi, et kumba pilti ma näitan teile. Ma peaks olema siis kuskil siin. Ja mis võimalusi veel see Rita Kaugseire projekt tegelikult võiks pakkuda on siis näiteks planeeringute jaoks korduva üleujutusala määramine. Noh, okei, jälle, et meil on see takistus, et alates 2016 nad ise rääkisid, no siin on mul refereeritud Liisi ja kes see teine oli, Annika Annal, vaatame, et need, kes ise nagu tegelesid sellega, et nende sellised mõtted, mida veel võiks, kuidas seda teenust ära kasutada, sest noh, oleme ausad ikkagi kogu maailm liigub üha rohkem kaugseire suunal. Ta esialgu, see võib tunduda, et oh, see on nii ebatäpne ja ma ei tea, et noh, kes see seda usub kõike, siis see tehisintellekt, satelliitide enda võimekus aasta-aastalt on ikkagi niivõrd palju paremaks läinud, et täna suudetakse isegi läbi pilve kihtide täiesti adekvaatselt seda vett või mingisugust muud nii-öelda seda värvi seal kaardil ära määrata või tuvastada siis, jah. Siis näiteks kalastikuseiret, et tegelikult seostatuna üleujutustest, et tegelikult ju ka osadel kudealadel see kudemise edukus sõltubki ju otseselt üleujutuse kestusest näiteks ja seda võiks mõelda kasutada näiteks püügikvootide määramisel. Siis metsade seire, et need satelliidid suudavad tuvastada metsades oleva puude all oleva lahtise vee täiesti rahulikult, siis nojah, et nad tõid esile ka paar probleemi, et näiteks negatiivsed temperatuurid, et kui ikkagi see jää kiht tekib peale, siis enam see satelliit ei leia seda, noh, nii kaua kuni vesi on lahtine, jah, see toimib, aga kui on ikkagi pikemad külmemad perioodid, siis jääkatte näiteks ei võimalda seda vee, ütleme siis mingisuguse jõe või järve sängist väljas pool olevat vett tuvastada, et siis see on juba lumikate. Ja siis oli ka huvitav, et mingid valehäiringuid suudavad põhjustada isegi sellised hästi siledad talinisu ja odra ja rapsipõllud.
et see on teatud periood seal juunis-juulist vist oli see, kus enam ei tundnud satelliite sassi. Nii. Ja siis ühesõnaga siit ka edasi, et see on nüüd see, mis keskkonnaagentuuril teile pakkuda oleks kohalikele omavalitsustele. Ja siit siis ka selline noh, nagu tuleviku mõtted, et kuidas moodi nagu rohkem, kuidas me saaksime üldse rohkem infot nende üleujutuste kohta, mis tuleb koha pealt. Et nüüd kui see ilma, et ükskord valmis saab, siis sinna tuleb ka üleujutuste selline rakendus, ehk siis iga üks saab ise koguda, või mitte koguda, vaid siis sisestada, et siin on üleujutus, on ju kirjeldada need parameetrid ära, et kui kaugele see vesi ulatus, panna mingid pildid juurde, et lõpuks siis tekiks selline üleujutuste andmestik. No tegelikult meil võiks olla ju üleujutustest, me räägime meedias kellelgi, noh jälle see ei taha seda tädimaali sõna kasutada, aga tegelikult väga palju infot nende üleujutuste kohta on just nimelt nende samade tädimaalide ajaloolises mälus, kes mäletab, et võt see oli aasta, kus mul ikka kartulid olid täitsa nagu keldris vee all ja moosipurgid seal ujusid nagu allveelaevad, et koondada selliseid andmeid, mis noh, luuagi selline ka siis üleujutuste andmekogu, et kus on mingid artikli, statistika, vaatlused, fotod. Ja noh, muidugi me selle kodaniku teaduse kohta me proovisime eelmine aasta, et paneks mingisuguse sellise avaliku veetaseme seire punkti püsti Tartu linna, Ema jõgi on ju betoon kallaste vahel, et hau keeruline see saab siis olla. Tuli välja, et see on tegelikult nagu päris keeruline, sest kui veetase käib üles alla, siis ka see jõesängi on vastavalt see vee piir on võib erineda Ema ja puhul seal kuskil Anne kanali juures mingi 10-15 meetrit ühele poole või teisele poole, mis tähendab seda, et seal ei ole võimalik mingit latti nagu konkreetselt ühte kohta püsti panna, sest ühel juhul on ta vee all või teisel juhul on ta veest nagu väljas ja seda head kohta nagu osutades ei ole leidnud. Küll aga siin see rohekoolide projekt ja tegelikult ja et me ikkagi selles mõttes nagu seda nagu täitsa nurka seda mõtet ei ole visanud, et rohkem inimesi kaasata, mitte lihtsalt sellepärast, et me saaks nagu rohkem andmeid, vaid eelkõige sellepärast, et tekiks see teadlikkus veest, veeressursist, sellest, et see on midagi, mis on osa meie keskkonnast, see on midagi, mis tagab meile selle, et me üldse nagu saame noh, otseselt välja öelda, nagu elus püsida. Vot sellised mõtted, et nüüd tahaks nagu teid kuulata. Nii, julgustan küsima. Ma praegu siit ei näe, et kas meil on kirjalike küsimusi ka tulnud. Kirjalike ei ole, aga Mailal on käsi püsti. Palun, Maila. Et kui ma seda juttu nagu alguses kuulsin, siis kõlas selles mõttes nagu päris hirmutavalt, et teemegi kaugseire peale, aga ettekande lõpeks juba päris lõbuseks. Et mis ma tahaks öelda, et ei tasuks võib-olla alahinnata, et noh, et tore, et me teeme iseenesest ära need kavad. Aga seda, et omavalitsused saaksid tõepoolest seda mikrokliimat nagu koha peal mõõta, et minu mõelest seda võiks nagu kuidagi viisi riigitasandil toetada, sest mina ei usu, et kõike saab läbi kaugseire iseenesest ära teha, et igasuguseid asju on mudeldatud ja mida iganes tehtud, aga kas see ka reaalselt läheb nii, mis see tegelikult tähendab, mis nagu mõjutab seda asja, kas või näiteks väljastuse tüüp, mida meie arutasime Tallinna linnas just nimelt sevases
kesklinna üldplaneeringuga, et selliseid nagu meetodeid ja minu mõelest ka omavalitsuse toetamist võiks edaspidi minu mõelest nendes kliimaprojektides või üldse selles kliimarahastamises on rohkem olla. Ma väga palju ei kuulnud siin küsimust, vaid ettepanekud, mis on väga hea. Ma korraks tuleks nagu ettekande alguse juurde tagasi. Ma rääkisin tegelikult päris inimestest, kes teevad meil päris tööd. Ja kaugseire ei saa kindlasti olla see põhiline, täna kindlasti mitte. Mis toimub 10 aasta pärast, 20 aasta pärast, seda me ei tea. Täna me saame kasutada, kus juures? Siiski, kui me räägime veetasemest, kindlasti mitte, vooluhulkadest kaugeltki mitte. Aga kui me räägime üleujutustest, siis tegelikult kaugseire on täna nagu üks esimene reaalne võimalus üleüldse hakata saama reaalajas infot üleujutuste kohta, et mis on need ulatused ka sellistel aladel, kus inimesed ei liigu. Jah, aga kui me räägime kliimakavadest, siis no me hindame ikkagi tavaliselt riski inimesele, eks ole, et me ei hinda riski karule, et kas ujutab üle või mitte, eks ole. Et kui me räägime tõepoolest nendest kliimakavadest, aga see minu kommentaar on pigem oli tingitud sellest kahest ettekandest, sellepärast, et esimeses puhul see soojasaarte arvutus, see oli arvutuslik. Et see soojusaarte ettekanne oli ju oli põhimõtteliselt, need olid arvutuse tulemused. Ja ma olen nõus sellega, et tegelikult ongi see mikrokliima on väga vähe uuritud, põhimõtteliselt polegi Eestis, et see on väga hea kommentaar, et aga ma ei tea, kuidas seda nagu reaalses elus saaks nagu edasi. Aga kõik omavalitsused peavad reaalses elus elama. Jaa. Kuidagi nii siin nagu arendada, et see sama, eks ole, et tegelikult kõik need kolm viimastat ettekannet taimivaljaku ütles ka, eks ole, et harku ilmaja näitab ühte ja teises kohas uputab. Et võib-olla nagu seda võimekust, et see on ka nagu veenev poliitikutele või mis iganes, eks ole, et lõpeks peavad ka need omavalitsuse spetsialistid ära veenma, kas teised osakonnad või poliitikud või mida iganes. Et see oli nagu see minu mõte, et mille peale võib-olla tasuks edaspidi rohkem rõhku panna, aga eks me kõik niimoodi sammukest aga. Just, minu küsimus oligi teile, et mida, milliseid teenuseid veel meie teile saaksime pakkuda. Nii, Maris Arrol on käsi püsti tahab ja siis kohe vaatan ka ühteist on kirjutatud, aga Maris palun, pane mikrofon sisse. Jaa, tere Jaana ja Maila, et mina võib-olla vastuseks Mailale ütlen, et see on väga hea mõte, see nagu nii-öelda omavalitsustes siis omavalitsuste mikrokliima nii-öelda uurimine või mudeldamine, et selle peale tasub täitsa mõelda, aga mis me juba koostöös keskkonnaagentuuriga teinud oleme, on see, et me oleme rannikualasid siin rannikualade siis üleujutusi kaardistamas ja jätkame nende tegevustega, nii et ja küll me kunagi nende siseveekogudeni ka jõuame. Nii et niimoodi tasa ja targu, aga toimetame ja lisaks siis muidugi agnetena, eks me ei hulga siis ei ole, aga lisaks siis loomulikult nendele üleujutusriski aladele, eks ju, et mis nagu nii on ju ka joo ja lähtuvalt direktiivist vaja neid üleujutusriske maandada, et tegeleme nii rannikualadega, kui ka siis ilmselt kui see terve rannik saab meil kunagi kaardistatud, siis küll me siseveekogudele ka lähme. Aitäh. No, ma sain aru, et Maila see vajadus on suunatud just nagu pigem reaalsetele andmetele, mitte niivõrd arvutustele, et või ma sain valesti aru? Täiesti õigesti aru saatud.
Ja just, et nüüd ongi nagu küsimus selles, et mis need võimalused on, mida saame meie teha, noh, meie saame pakkuda nagu üleujutusalade siis seda visuaalset lahendust, parimal juhul statistikat aegade algusest, mis on 2016, kui need kaardid hakkasid ilmuma või ühesõnaga neid fotosid on tehtud. Ja teine asi on ikkagi see sama kohalike elanike kaardistatud need hädad ja probleemid. Et noh, me ei saa nagu ära unustada seda, et need alad, kus meil on määratud siis need tiheasustusalad riskipiirkonnad, et seal on väga tihti üleujutus ei ole seotud mitte looduslike tingimustega, vaid just nimelt selle projekteerimise ja väga antropogeensete faktoritega. Ja ma kommenteeriks veel korraks, mul tuli meelde, et kuidas seda mikrokliimat on uuritud Soomes. Et ongi niimoodi, et linna kliimat uuritakse autode peale, ühe konkreetse auto peale paigaldatud ilmajaamaga ja siis see auto sõidab läbi nagu Helsingi linna mööda. Et tegelikult selline variant on olemas. Ja aga see pani mu mõtte liikuma, jah, ma mõtlen sellele edasi. Väga hea. Kuigi meil aeg on läbi, aga ma loodan, et need, kes on huvitatud, kuulavad lõpuni, ma küsin ka veel ära need küsimused, mis siin on ja võite veel kirjutada küsida. Et Reili küsib, et kuidas see üleujutuste operatiivse info kogumise app peaks praktiliselt toimima? Mis see kodaniku roll sealt täpselt on? Kodaniku roll on see, et kui ta märkab üleujutust, siis ta sisestab selle, see on põhimõtteliselt sama nagu see loodusvaatluste app on olnud ja niimoodi neid üleujutusi ka mujal maailmas kaardistatakse, et kodanikul endal võimalus anda siis infot, mis koondub keskkonnaagentuuri, et kirjeldada ära see üleujutus, teha näiteks pilt juurde, koordinaadid loomulikult. Et sealt tuleb siis info, et kus tegemist oli nagu ülevõjutusega. Mm-hmm. Ja Rein küsib, kas suletud, peatatud, ehk siis sisuliselt uputatud kaevanduste veetaseme seire on samasse süsteemi ühendatud? Ei ole. Et see teema on täiesti lahus meie asjadest. Kui vaja on, uurin välja, saame meilitse edasi suhelda. Mm-hmm. Et kui on Rein, kui sul on siis jah huvi, siis saate kirjuta Jaanaga. Mm-hmm. Jaa. Ja vahepeal oli ka natukene selle soojussaarte kohta siin küsimus ja Kairi juba vastas, aga loen ka teistele ette, et kas on plaanis teha soojussaarte kaarte ka veel teistele Eesti linnadele, lisaks neile 7. Ja Kairi vastas, et lähiajal plaanis ei ole, kuid vastavalt tänasele kogemusele oleks kindlasti plaanis tulevikus teha põhjalikum uurimus Eesti kohta. Kas see põhjalikum tähendab rohkem aastaid ja rohkem linnu või rohkem analüüsi, on ainult planeerimise küsimus. Aga tulevikus võib olla 1-3 aasta pärast. Nii, hetkel on küsimused otsas, aga kui on veel huvi, siis saab ikka veel küsida. Tundub, et see kord on küsimused otsa saanud. Aitäh!